Preservashon di nos historia. Orguyoso di nos herensia. Aplikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Oyente televidente, felis djasabra, bon bini na Beku, bo programa di historia, di kultura tambe, bo programa Ku tin e parti di naturalesa duru tene. Awe mainta aki naturalesa mustra nos ku ora ku ne desidí ku ne ta e basha poko awa riba e lugá aki, awa ta kai. Anto e hendenan ku ta den kama ainda, un felis dia pa nan. Si bo no tin nada di hasi pafó, keda den riba bo kama numa pasobra pafó aki lo no tin masha kos ku bo por hasi pasobra awa ta kayendo. Den kama ta mihó. Pero nos ta akinan pa motibu ku nos tin e kompromiso ku mundu, ku nos hendenan den Zuid ei primeramente i luego resto di Boneiru. Ademas nos tin ku sali fo'i Boneiru pa nos hasi komunikashon ku e diaspora, nos rumannan ku ta plamá rònt riba e planeta aki. Di tur manera, sorry, ami ta akinan Boris Day. Anto mi kolega John Theodore tambe ta huntu ku mi. Bon dia Buis, bon dia nos invitado Boris. Ta manera Buis a bisa awor ei, manera mi lanta mi ta hala kortina wak pariba. Anto mi a mira un pariba karosera asina aki, mi di epa e kosa ta bon, despues un tiki biento a supla, mi di awel awe nos ta bai djasabra poko muha. Mi mes mester a buska un poko awa na pos pa mi mata nan, pero e awe ta bira, mi ta kere ta bira mañan, paso awe ya kaba, shelu a sòru p'esei. Mi ta kere awe tambe ta bira un djasaba interesante, manera tur djasabra, ku e topiko interesante ku nos tin djis aki. Bon John, masha masha danki. Anto Boris, tur kos ta kana bon si, no? Ok, Feliciano tambe ta bon kuné. Si. Nos tin un invitado hoy mainta, anto ta un persona ku nos ta sumamente kontento ke ke ta pone su tempu pa e por bin huntu ku nos den studio pa kombersá i duna informashon. I no ta straña mi ku e ta hasié pa motibu ku Pa añanan largu tempu ku nos tabata den sierto funshon, ki ora ku nos ta tin mester informashon pa nos kompartí ku miembronan di e organisashon e tempu ei Union di Penshonado, nos a hasi un apelashon riba e persona aki òf riba e i e kolega riba e pa nan por bin duna informashon sea na direktiva anto pa nos pasa e informashon ei pa e miembronan. Òf nan mes bin personalmente den reunionnan di Union di Pensionado pa para sinta splika, duna kontesta na tur preguntanan. Mi ta papia aki di señor Harald Linkels, anto nos ta yam'é bon dia, bon bini. Bon dia, bon dia. Danki pa e invitashon. Mi ta kontentu, manera mi a bisa kaba, ku abo por a, apesar di tur otro kosnan ku bo tin hasi, ku bo no ta ni na Boneiru, pero bo yega, anto mesora ta abo sintá aki na huntu ku nos. Harold Linkels, abo, manera mi a bisa kaba, fe ora di e kambio di nos ku ta penshonado, ora nos a hasi e zwai di APNA bai PCN, Nos ta ke kuminsa topa otro ku regularidat. Korekto. Anto manera mi a menshoná ki ora ku nos ta tin informashon pasobra e kambio tabata un shòk. Ku kada bia nos ta nos ku hende mal kontentu, anto di mes di hendenan ta bisa ku nan ta pasa manera ta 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 nos ku ta dirigí e un kos, bo no ta hasi e kos ku bo mester hasi. Ora di sèmpel ta sega boso nos tin ku bati porta pa bisa tene ki tin poko hende yende rabia aki nan. Korekto, korekto. Anto bo ta kòrda e tempu ei? Sí, sigur, sigur, sí. Nos tin ku bisa nos a nos a yega hopi leu for di e tempu ei, ma en bèrdat asina, bon, eigentlik mirando bèk, Kòrda ku ora a desmantelá Antia Holandes anto a bin ku PCN. Mi tin ku bisa tambe PCN a lanta te den pitu ei pasobra tabata tin hopi tempu pensa kiko nan ta bai hasi ku e penshonadonan di Boneiru, Sint Eustatius en Saba. Tabata tin un tempu ku tabata pensa ku nos ta bai keda bou di APNA tòg. Tabata tin un pensamentu pa hinka nan bou di ABP di Hulanda. Pero eigenlijk niun di e opcionnan no tabata parce viabel y mi ta comprende, mi hende ta conta mi pasobra mi tampoco no sa eigenlijk solamente ongeveer un tres luna prome cu dies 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 a dicidi toch cu ta lanta un fondo di pensioen pa nos hendenan cu a traha na gobierno y dus e tabata echt un cos di ultimo momento hopi lié lanta pone riba pia danki Dios el a worde pone bon riba pia si. Pero tabata tin hopi reto y e retonan no tabata conta pa nos so. Corda cu antes nos ta tin pais Antia Hulandes cu tabata tin ambtenaar cu tabata traha riba islanan pero cu bijvoorbeeld tin bia tabata eigenlijk di Corsou pero a wordo manda Boneiru pa traha na Boneiru. Awor ora hende a pensiona ya unda bo ta lag'é ke men di bo ta hink'é den PCN of e tin cu bay bek Corsou. Ta bon si pa menshoná, no ta Boneiru so tabata tin e problema, Sint Maarten tabata tin e mesun mesun problema pasobra tambe a lanta su propio fondo di penshun. Dus den promé instante bo tabata tin en bèrdat un un kantidat di penshonado ku no a wòrdu repartí bon, manera nos por bis'é. Dus hende ku a kai boi ABNA ku eigentlik mester tabata bou di PCN, hende di PCN ku mester tabata bou di ABNA, anto. Kombinashonnan. Korekto i. Corda cu nos a cambia cu di moneda ke men nos a laga florin bay, nos a bira dollar ke men tabata hende cu ta cobra na dollar cu tabata mester a cobra na florin omgekeerd. E tabata un grupito, manera Ubalo tambe sa un grupito relativamente chikito pero tin biaha bo ta haya cu hende cu ta mal contento ta ta vocal no ke men di nan ta nan ta reclama y cu nan razon pasobra logicamente e no tabata bon pero Aunke tabata tin henter un lista di criteria ke men ki ora bo ta pone hende bou PCN, ki ora bo ta pone nan bou di Kòrsou, e no tabata asina pretu blanku tòg. Pasobra tin hende ku por a bisa por ehèmpel, no a traha te na último na Kòrsou, pero di Boneiru mi ta i ami despues di mi penshun mi ke biba na Boneiru. Ke men di tur eseinan mester a tuma den konsiderashon pa pa disidí na unda nan ta i E mester hasi hopi korekshon den den e promé añanan i esei tòg tur mi ta si mi ta kòrda bon pasobra Ubaldo tambe tabata tei pero mi ta kere tòg a dura nos un dos pa tres aña pa nos a resolvé tur e tipo di kasonan aki. Lógikamente ora bo ta papia over di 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 penshun bo ta papia over di derecho bo ta papia over di sèn ke mende mester wak hopi bon te awendia tuvallig e siman ki mes mi tabata tin Un caso di un pensionado na Saba hopi mal contento pasobra e meneer ta bay baha cu pensioen keriendo cu e ta bay haña un X cent ta resulta cu e tabata casa tres bia tin cu bay tin cu bay sinta reparti ke men di cua casa tin derecho riba cuanto depende di cantidad di aña cu nan tabata casa etcetera anto Ya, e pensionado ta bira impaciente, pero ya, manera den tur cos cu cierto decisionnan cu bo ta haci den bida, tin nan impacto riba laga nos bisa ora bo bira grandi, anto bo no ke deal cu e tipo di cosnan aki, pero bo ta ya bo ta deal cu nan toch. Si, si. Anto bo haya sa di e cos ei te den laat aki di bo bida caminda cu bo por cuminsa di nobo. No, souiso bo no por cuminsa di nobo, pero tin, ya, mi ta kere e tin un parti tambe di cu nos tin cu educa nos hendenan mas mihon, pasobra tin hopi caso, por ehempel, cu hende ta casa, a keda casa cu un hende, pero no ta cu e hende ey mas, anto ya tin binti, trinta aña ta biba cu un otro hende, pero no casa. Pero si KPCN ta e hende kasá ta ta para registrá, dus laga nos bisa si e penshonado fayesé, anto ta e kasá ofisial ta bin na remarke pa laga nos bisa haña e nabestaande penshun i no e hende ku e tabata biba kuné den último aña. Dus korekto ta kosnan ta situashonnan tin bia hopi hopi fèrfelu. Sí. Pero e asunto di boedelscheiding ta ta un un cosa tambe, algo tambe cu a haci su impacto riba e asunto di pensioen. Sí y no. Laga nos bisa, logicamente tabata tin henter un comision cu tabata mira ken tin cu haña kico, laga nos bisa di e bienesnan di Antia Hulandes, tabata vooral cierto edificionan, cierto Invershonnan ku a hasi un tempu, por ehèmpel, manera bono di gobièrnu di Antia Hulandes, anto ABNA tabata tin un monton di nan. Dus na dado momento ora bo ta bai repartí e penshonadonan, bo tin ku eigentlik repartí e bienesnan tambe. P'e banda tòg mi no por papia malu di Hulanda òf gobièrnu hulandes pasobra loke nan a hasi na komienso di PCN hasi un kalkulashon eksakto di kuantu sèn PCN tin mester pa por paga hende nan penshun te ya mester penshun ta kos di di término largu ke men bo no tin ku paga solamente awe pero bo tin ku paga aki binti aña aki trinta aña ke men nan a kalkulá e tempu ei ku tabata falta doshen kuarenta i shete miyon di di laga nos bisa na na bienes ku mester a bin ke men di nan hinka sèn den PCN hopi sèn den PCN aparte di e lokual ku nos a haña di APNA tambe logikamente parti ku ta regardá Boneiru Sint Eustatius en Saba. Dus en prinsipio PCN a a kuminsá hopi bon kapitalisá pero bèrdat den transkurso di tempu ora e komishon a keda kla di e repartishon di bienes PCN a bolbe haña un parti di sèn di APNA ke men ta tin un afsprak si ku laga nos bisa bo ta bai parti un laga nos bisa antes Landsradio òf UTS tabata ta Boneiru tambe tabata tin su parti den dje. Of den Post NV. Yen pida pida kos ku tabata di Antia Hulandes ke men di a a palabrá si ku otro manera nos a reken af ke men di no ta kuenta abo ta bira un een vijfde doño di un edifisio ku ta pa na Kòrsou of na Sint Maarten of noem maar op ke men di bo tabata haña eigenlijk e e sèn dus e parti di sèn dus p'e parti ei tòg ya PCN tabata semper eigenlijk bon bon finansiá. Manera bo ta menshoná esei, entre otro manera e edifisio di kaminda ta Kasi Regata, ofisina di duana, keseinan tur a tambe a pasa over tòg? Korekto, pero no no simplemente pa PCN, no, ke men di laga nos bisa nan a bai, bon e tabata un tiki straño pasobra e hopi hende no ta kontento ku e parti pasobra eigentlik loke mester a bin Boneiru a bai Hulanda, no, ke men di dus e parti di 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 edificionan vooral, tereno etcetera a bai pa Hulanda e no a bin eigentlik pa Boneiru, Sint Eustatius ku Saba. Dus pues dor ku nan ta bisa ya ta parti Hulanda boso ta ke men di nos ta take care di dje pa pa boso i logikamente e ta e ta konta loke PCN a haña tabata vooral loke APNA su bienesnan tabata ta no laga nos bisa gobierno pasobra esei a bai pa di gobierno pa gobierno pero invershonnan ku APNA tabata tin parsialmente a bin Boneiru I Sint Maarten tambe, so Sint Maarten tambe ta tin su derecho riba cierto cosa. Awor, e e proyecto cu ta na na caminda na Yato Barco ya, kico, con con esai a bay, con a bay con esei? Mi no tin conocimento intimo di esei, den sentido cu nunca e no a cay bou di PCN, mi sa si e tabata un proyecto di APNA cu eigenlijk nunca no a bay bon, no, nan a bisa cu el a fracasa, eigenlijk bo por bisa mirando bek, Nan tabata nan tempu dilanti, no? Sobra e tempu ei Boneiru tabata hopi ketu, nada nobo ta pasa, no tabata tin mester ke mende a pone henter un parselashon pa traha kas, nada no a pasa kuné. No, i awendia, awendia ku tin skarsedat di tereno, ku kas, ku tur kos, pero ya, el a bai manera el a bai, pero esei nunka no a bin pa PCN, dus mi no sa. Precies precies un hende cu si sa hopi di esaki ta Hans Els cu e tempo ey of un tempo largo tabata representante di APNA anto cu tabata bezig cu e proyecto ey pero den todo caso e no a bin pa PCN. Mi tin cu bisa PCN tabata straño den e sentido ey pasobra ora PCN a a lanta of a wordo funda nos no tabata tin nada ni un bienes ni un inversion local ke men di capital so. E kapital ku a wòrdu invertí rònt mundu den euro ke men di esei tabata un di e kosnan ku ora nos komo direktiva nobo a sinta dies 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 nos a spanta un tiki pasobra di un banda ta bunita ku tur bo bienesnan ta den euro pero bo pagonan ta na dòler i loke bo ta risibí tambe ta na dòler ke men bo tin un valuta risiko basta grandi ke men si euro lo a baha òf subi. Kada bes bo ta haña problema ku ku e tipo di kambio i laga nos bisa balor eigenlijk di bo bienesnan. Dus un di e promé kosnan ku nos a hasi komo direktiva ta sali for di tur e euronan, bende nan, anto konvertí tur kos den US dollar pa nos no tabata tin e riesgo. Dus esei tabata un proyekto basta grandi un di proménan kaminda ku nos a bisa nos no komprendé nunka dikon nan a disidí pa pone tur kos den euro. Vooral no pasobra nos a nos no bai euro, nos a nos a bai US dollar. Dus pa mi no tabata tin lógika pero manera mi a bisa mi ta kere por ta dor di e tempu kòrtiku ku tabata tin pa a lanta PCN disidí tur kos kiko bo ta bai hasi. A tuma cierto decision cu por ta mirando bek no tabata e mion decisionnan, pero danki Dios nos a sali afo sin mucho daño. Sí. Pues e e e proyecto a keda benta ahí bon. Corecto, corecto. Te ainda bon ta mira masha cu ta pasa einan. Pero te toch ta tin algun cas. Algun, corecto. Mi sa con a lo yega na e manera cu a hacié, pero pero e toch ta un tereno, mi ta mira un tereno basta. Basta vlak, no? Korekto. No tin tantu problema pa I no ta haci leu tampoco, ta ta djis banda di Nikiboko ei, dus. Ta un cos straño. Ta toeval ayera mes mi a pasa ei banda, anto mi ta bolbe pensa riba e situacion. Si, si. Anto mester di tereno, anto ta kla pone cu tur facilidad rond di dje. Korekto. Si, pension. Mi ta kere e, ya, mi sa, mi ta kere e reclamonan cu tur nos a tene ultimo temponan e nan a cuminsa baha si. Corecto. Mi parecer, no? Si, si. Tur hende ta mirando, ta acostumbrando, ta comprondiendo tambe e situacion di di dollar, pero toch ainda tin, ami mes ta un cu ta, mi pension ta di Corsou, anto ora cu yega Bonaire mi tin vertale na dollar, no? Corecto, corecto, si. Nos tin un. Nos tin oyente, oyente bon dia, bo ta den aire. Bon dia, un pregunta poko fastioso. Un para un dado momento nos nos a paga fo'i nos salario, fo'i tur kos nos a paga, nan a kita belasting tur e kos ei for di lokual ku nos a paga pa penshun. Awor nos ta penshonado awendia. Awor diripiente for di locual cu nos ta haña di pensioen, nan ta kita, con ta bisa, belasting tambe fo'i dje. Un pregunta cu constantemente ta mi ta keda den mi mente, ta con ta posibel? Bon, na promé lugá e no ta un pregunta fastidio òf fèrfelu, laga nos bisa tur pregunta ta bon pa nos komprendé e materia, pero tòg mi tin ku korigí un parti sí, pasobra en prinsipio penshun, prima di penshun etcetera ta belastingvrij, no ta kobra belasting riba dje. Den kalke un penshunregeling ora bo ta bai hasi kalkulashon di kiko tin ku kita na belasting, Pensioen ta vrijgesteld, pasobra e punto di e pensioen juist ta, bo no ta paga belasting riba dje ora bo ta bezig ta spaar, anto ora bo ta disfruta di dje, e ora si bo ta paga pensioen. Logicamente loke ta pasa ta, manera boso sa tambe, den pago di salario, pensioen etcetera bo tin un belastingvrije som, pero ta depende cuanto bo ta haya na pensioen. E otro entradanan ku tin ku kita belasting tòg for di dje. I e loke nos tabata tin den último añanan ta algu ku nos mes a bin kuné eigenlijk, tabata tin bia nos tabata tin nos informashon di nos penshun. Ke men di laga nos bisa e hende ta gana ora ki belastingvrije som ta ongeveer binti òf tabata te aña pasá 21 mil. Ke men di si un hende ta gana bou di 21 mil den un aña, E no ta kita belasting for di dje. Esei ta loke nan tabata haña di PCN. Ma kiko ta pasa? Hende no haña solamente esnan di PCN, nan haña esnan di AOV tambe. Ora bo ta pone e dosnan huntu por ta si hende ta bula e 21 mil ke mendi, kiko ta pasa e ora i si esnan di parti AOV tampoko no a kita belasting? Ta belastingdienst ta bin kore bo tras despues bisa ey bo eigenlijk bo bo entrada tabata tantu, dertig koma vier prosent ta tantu bo tin ku paga, anto bo ta haña un naheffing, anto bo tabata haña hende ku tabata sin kerer tabata mane bou op un un debe na belastingdienst. Dus E ora ei nos a bòltu e parti ei, anto nos a bai serka tur penshonado, bisa penshonado, si bo bisa nos kuantu bo ta haña na otro entrada, por ehèmpel di AOV, nos ta konta nan tur huntu, anto nos ta sòrg pa nos a nos si ta hou in tur luna, ke mende loke bo ta haña nèto den bo man ta ègt nèto den bo man, ke mende ku despues bo no tin ku bai hasi aangifte, belastingdienst no ta bin kore bo tras. Pero en prinsipio, sparmentu pa un penshun ta. vrij di belasting, bo no ta paga belasting riba dje, ma ora bo ta kuminsá haña e benefisionan si bo ta e ta belastingplichtig. I loke ta pasa tambe, manera boso sa, Tin bia tin penshonado, tin tin sigur tin hopi penshonado ku ku no tin muchu mas ku e penshon di PCN ku AOV huntu i tin bia ta sumanan relativamente chikitu pasobra ku ora ta depende tambe kuantu tempu bo a traha na gobièrnu. Ke men tin hende a traha henter nan bida kuarenta aña haña un vòle penshun ma tin hende tambe ku a traha por ta tres aña, sinku, dies anto bo ta haña un gedeeltelijke penshun. Dus tin bia e e sumanan ta chikitu, ma di otro banda pasobra niun kaso no ta igual, bo tin penshonado tambe ku tin dos tres kas, ku ta haña entrada di kas, ku bienes, noem maar op. Dus na dado momento bo tin ku wak hopi bon kiko e situashon di kada penshonado ta i no tin dos situashon ku ta mesun kos. Pero nos nos meta ta si pa hasi nos administratie di un forma ku E penshonado tin ménos molèster despues pasobra ken ke deal ku kosnan di belasting ku nan ta bin kore bo tras ku eigenlijk bo mester a paga un suma adishonal e kon e ta fèrfelu kaba anto bo ta mira ku ora hende bira mas grandi e ta bira mas fèrfelu ainda pasobra tin bia nan ta komprondé Dificil, belasting ta pidi bo tur soort di cos, ta cuminsa bay electronisch y hende ta tin masha problema cu e tipo di cos. E ta logisch, no? Ora edad ta subi, cos ta bira mas dificil pa comprende. Si, edad ta subi tin cos ta baha. Si. Pasobra ta asina bida ta. Absolutamente. Si, awor e loke cu bo ta referiendo na e pregunta di e persona cu a bel. Mi sa di e situacion ei pasobra den e miembresia di upa mes ta tin hopi di e tipi preguntanan aki i hopi malcontento, hende cu ta bisa ya ta Hulanda e cosnan aki ta asina, cos a bay masha bon ta pasa kiko a cambie. Nan ta bin basta un tiki malcontento cerca nos na oficina, anto semper nos aki di mes nos ta schuif e problema den boso direccion pasobra. Nos ta bisa, aki nos por haña kontestanan. Sí. Loke mi ta kere ku ta hasi un, òf laga nos bisa ku ta importante pa menshoná ku bèrdat ta hopi kos a kambia. Laga nos ta honesto, mi ke men di edat di penshun ántes tabata sesenta, a bai 65. Pero loke tin bia hende ta hasi fout ku nan ta pensa bèk na e tempunan aya di antes bisa kos tabata mihó. Pero lubidando ku na Kòrsou tambe tin bien kos a kambia i den e pensioenregeling mes. Anto mi ta tribi di bisa ku awor aki mihó bo ta penshonado na PCN ku bo ta ta penshonado na APNA òf na APC manera nan ta awendia, Algemeen Pensioenfonds Curaçao. Pasobra nan edat di penshun tambe a bira seis sinku. Antes tabata tin indeksashon outomátiko i kompleto. Esei. Ora a lanta PCN ya a pone e e ta bira kondishonal, dus e e situashon finansiero di e fondo mester ta bon pa por paga e indeksashon. Awor ki Kòrsou a bira mesun kos. Ke men di laga nos bisa bèrdat ta ku nos tabata mas trempan ku sierto kosnan, pero eigelijk Kòrsou a bira mesun kos òf pió, pasobra si ta mira e último añanan aki PCN ta paga mas biaha indeksashon i indeksashon mas haltu ku ta e kaso na APC. Dus ya, tin biaha semper ora bo ta wak wanneer nan ta bisa yerba ta parse mas berde den kura di bo bisiña, tin biaha bo ta bisa ay aynan ta mion, akinan ta mion, pero en general mi ta kere tòg vooral den ultimo añanan aki PCN ta finansieramente hopi hopi stabil. Un di e metanan prinsipal di PCN ta pa paga un penshun ku ta manera ta bisa waardevast, dus ku ta retené su balor, ku ta nifiká ku bo tin ku eigentlik e meta ta pa nos duna indeksashon kompleto. Kaminda kosnan a brua ta ora indekshon a bira tambe dies, diesun, diesdos por siento ku ya PCN tampoco tabata tin pa a duna tantu, pero ya nos tin dos aña. Nos a duna un indeksashon kompleto, ke mende ku si ta preisnan subi 2.5%, nos ta subi e penshunnan tambe ku 2.5%, etcetera. Dus nos ta spera ku nos por sigui riba e bon kaminda Ta aki. P'esei mi ta pensa, mi ta sinta pensa ta ki ta e faktornan. indiká fuerte ku bo tin un sòru pa ta na òrdu pa esei por keda posibel, e Sí. pagamento. Loke ta pasa ta ku den den mundo di penshun tur kos ta drai rondó di e loke nan ta yama e dekkingsgraad, grado di kubertura, anto esei ta ya spliká na manera simpel Kuantu sèn bo tin den bo pòrtmòni pa tur kos ku bo tin ku bai paga? Ya, dus laga nos bisa si mi tin dies dòler den mi pòrtmòni i mi sa ku mi tin dies dòler di bai paga, kumpra, etsetera, mi tin un dekkingsgraad di shen por shento, dies dòler di benefisio ku mi tin, anto dies dòler ku mi tin na gastu. Lógikamente si ta un kon manera awe mi tin dies dòler den mi pòrtmòni i mi sa ku awe mi tin ku bai gasta nuebe dòler ku ochenta sèn, e ta fásil pasobra e no ta un montante muchu grandi, ta awe pa awe. E difikultat ta bai sinta ku mi tin ku premirá no solamente ki mi tin ku gasta awe, kuantu mi tin awe, pero mi tin ku premirá kiko mi tin aki dies aña, kiko mi tin aki binti aña, kiko mi tin aki trinta aña na obligashon. I tambe na bienesnan. Anto ei e difikultat ta bai sinta. Esei ta e manera ku bo ta deal ku e risikonan ku bo tin? Bon, e manera ku bo ta deal ku e risikonan ku laga nos bisa e ta hopi kompleho. Danki Dios nos tin konsehero hopi bon riba e tereno ei pasobra nan kos ku boso òf ni komo direktiva nos ta mira tin biaha ku nos ta grandi pero tur kos ta relativo. PCN su su kapital total awor aki ta ongeveer seishent miyon di dòler ku ya pa kalke un di nos esei ta un suma ku bo no por imaginá bo kon e ta. Ma tin bia ora nos ta bai afó nos ta topa otro fondonan di penshun anto nan ta bisa ah nan tin zeshonderd milyard ke men di laga nos bisa nos ta gewoon mikro mikro. Ma E e retonan ta keda mesun kos. Ke men di laga nos bisa bo tin tantu penshonado ku bo ta bezig ta maneha nan kapital pa por paga nan penshun. I e ora biniendo bek na e e e remarke ya kon bo ta atende ku e e e riesgo ta eigenlijk dor di inverti bo sèn un manera ku e ta mas safe posibel. Miéntras tòg bo tin un rendimiento riba dje. Kiko mi ke men ku esei? Laga nos bisa, oke, ora bo ta bisa, oke, unda bo ta pone bo sèn? Bo ta pone bo sèn na banko, safe, laga nos bisa, relativamente safe, pero ora bo ta wak e interes ku bo ta kobra einan, ke men di antes por ta nos ta haña kuater, sinku por shento, awendia si bo tin, bo ta haña un por shento ta hopi bon, ke men di un por shento no ta yega pa nos paga tur debernan di. Futuro, nos mester hasi un rendimento di por lo menos un 4% bai ariba, nos sa ku nos kapital ta krese sufisiente pa nos por keda paga den futuro. Dus, loke bo ta hasi den práktika ta dividí tur e sènnan di tur sort di manera ke men di nos ta kumpra bono di gobièrnu di Merka, nos tin sierto invershon den aandelen, Ta tene un parti na cash en berdad na banco of den depositonan largo y den ultimo añanan tambe nos ta invirtiendo den proyectonan local laga nos bisa pa nos haya un cierto rendimento tambe for di esey pasobra laga nos bisa si nos financia un proyecto y mescos cu banco e ora laga nos bisa nos ta cobra un interes di seis shete por ciento depende con e proyecto ta etcetera. I esei ta trese un ganashi pa e fondo, pero den práktika bo ta bo ta bo ta dividié na mil manera laga nos bisa pasobra nunka bo no sa kiko ta pasa. Dus, pa bo pone tur kos un kaminda. Pa e e e eksaktamente. Anto ya, manera mi ta bisa tòg último aña Ki of añanan ki bo ta mira kosnan ta kuminsá man'é guera, guera na Europa ta un kos ku bo por a imaginá bo ku por a pasa. Ora ki tur e desaroyonan rondó di Trump, Merka. Inseguridat. Eksakto, tin manera un volatilidat kaminda ku bo ta bisa. E ta un tiki scary. Pero p'esei mes ta hopi importante pa bo pa bo pa bo inverti esei di un manera ke ta hopi diversifiká. Nos ta bisa pasobra mas tantu kos mi ta den dje, menos e chèns ta ku bo ta pèrdè tur kos laga nos bisa ke si korekto. Dus bo no ta bai ta den un solo moneda, bo no ta inverti den un solo obligatsi, bo no ta inverti den un solo aandeel ke men di pero un Kantidat di kos rònt mundu i manera mi ta bisa nos tin konseheronan masha bon mes e fondonan di di PCN ta wòrdu invertir dor di e firma BlackRock ta e e. Laga nos bisa kompania mas grandi rònt mundu ku ta invertí bienesnan di laga nos bisa gobièrnunan, fondonan di penshunnan grandi, tambe kompanianan di seguro. Dus nan ta sumamente profeshonal, nan ta sinta ku nos dos tres bia pa aña mustra tambe kiko tur e kosnan ta, no solamente kon ta bayendo ku tur nos kosnan, pero tambe por ehèmpel Kiko ta pasa si tin un guera? Kiko ta pasa si tin un devaluashon di dòler? Kiko ta pasa? Ke men di pa nan splika bo tur e riesgonan ku tin. Ke men promé ku mi tabata den den direktiva di PCA nunka mi ta sa ku ta tin tantu riesgo ta eksistí. Pero ke men di ora bo ta wak e lista di manera 28 tipo di riesgo ku por afektá un fondo di penshun. Ke men di bo reputashon, renta risiko, guera, reseshon, por pasa kosnan den naturalesa, un orkan ta pasa riba Bonaire. Ke men Tur e tipo di riesgonan ei bo mester tin nan identifiká pa bo sa kiko nos ta hasi òf kiko ta e kosnan ku nos ta hasi pa mitigá e riesgo ke men si tal kos pasa oke nos ta nos ta di kòfer na tal manera si tal kos pasa nos ta di kòfer na tal manera. I nunka bo no sa ki ora kiko ta pasa tampoko. Eksaktamente. Awor dikon nos a invitá bo awe mainta aki Harald pasobra kon ku bai bin ta hopi nos aki ta penshonado. I tin hopi otro hende ku ta penshonado, nan ta eifonan. Tin bia nan ta kana ku tur e preguntanan aki i tin e preguntanan aki ta frustrante pasobra nan sa unda e kontesta ta. Awor tin hopi di e preguntanan aki por ta tin hende eifonan, nan por bèl tambe. Bo por duna e informashon manera manera bo a hasi semper ora ku nos a invitá bo por ehèmpel den reunionnan ku fondo di di Union di Penshonado sa tin. Korekto. Mi tin ku bisa si ku manera Ubaldo tambe sa na dado momento ya upa tabata tambe tabata ta un laga nos bisa un kos ku a keda for di e Union di Penshonadnan Antia Hulandes. Ku a keda for di e situashon ku nos tabata parti di Antia Hulandes i na dado momento aña pasá a disidí tambe pa bin ku un fondo di òf laga nos bisa un asosiashon di penshonado Karibe Hulandes. I nos tabata tin vários enkuentro, tabata tin vários aktividatnan sosial manera desayuno etcetera ku ta tin tòg basta hende i kaminda ku nos ta purba semper pa nos tei. Pa nos por duna sierto splikashon di sierto preguntanan. Pa nos por duna un tiki splikashon kon kos ta hinká den otro, kon kosnan ta kana òf ora hende tin problemanan práktiko. P'esei tambe nos ta laga nos bisa di nos empleadonan di PCN tambe laga nan bai e tipo di kosnan aki sosialisá ku e hendenan. So uiteindelijk ta nan ta deal ku e hendenan. Direktivo tur unda ta deal ku hendenan, laga nos ta bezig ku tur e kosnan di kapital, ku maneho, ku ku aunke ya semper mi ta purba si di kalke hende ku ta ku ta yega purba splika na mi mihó manera, ta tur ora bai misa tur kos tambe. I tin bia mi nos mester hopi honesto pasobra e mesun penshonado ku mi a menshoná ku ta un manera di Saba, Tin bia penshonado no ta konta bo henter e historia tampoko. Ke mende nan ta bisa bo, pero ora mi bai ku penshun di kuantu sean mi tin derecho riba dje? Anto por ehèmpel bo ta bisa ok tantu te sean lubida di menshoná dos di e tres kasánan ku tambe tin derecho riba. Ke mende laga nos bisa ya hende ta mal kontentu pero bo bo tampoko no a duna tur e informashon. E ta por un desapunto grandi pero. Si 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 korekto. Pero Papiando di proyecto, bo ta bisa gewoon nos ta nos ta yuda of hinca hopi cent tin bia den cierto proyectonan. Ki tipo di proyectonan lo ke men? Sí, ayanan tambe mi tin cu bisa cu nos ta diversifica. Ke men di kico ta pasa, bijvoorbeeld si bo tin sectornan di economia, nos tin henter un division di laga nos bisa ok nos no hinca tur cos laga nos bisa den sector di turismo. Ni tampoco den sector di, laga nos bisa, vastgoed, ke men di cas of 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 edificionan. Dus nos tin manera un reparticion caminda cu nos ta vigila, oke, cuanto nos a hinca den kico pa nos sa cu e ta bon balansa. Pasobra laga nos bisa wak e tempo di corona mes turismo tabata plat por completo. Danki Dios nunca nos no a hiba perdida toch tampoco riba e inversionnan. Pero. Loke e e por ta tur sort di kos, pero logicamente meskos ku un banko, ora bo ta yega si ku un banko bisa oke mi ke fia 10.000 òf mi ke fia 100.000 noem maar op, e mester ta un bon plan, nos mester wak ku e ta un algu serio, e ta algu bon. Anto ku esnan ku ta tras di e proyekto tin e kapasidat di paga loke nan ta fia di PCN, no solamente paga huntu ku interes, anto nos tin ku tene kuenta tambe laga nos bisa ku kos bai malu, kiko nos tin pa kue laga nos bisa. E ta sona fèrfelu, pero pero ta sèk di penshonado bo ta bezig ta invertí. Ke me a nenta komo si fuera nos a bisa, ah, ban, anto esei tin bia tambe mi tin un tiki problema ku e palabra ku tin bia hende ta bisa, no, bo sta yuda kompania, mi ta bisa, no ta kuenti yuda, ta negoshi nos ta bezig ta hasi, pasobra no ta kuenti fabor bo ta hasi hende, ke me hende laga nos bisa, ey, bo ke fian, pero na lugar ku bo ta bai Banco de Caribe, MCB, etcetera, bo ta bin serka PCN, anto nos ta wak si nos por fia. Pero pa pa duna un kontesta konkreto riba ki tipo di proyekto, nos tin basta, pero laga nos bisa tin den Easy Air indertijd nos a fia te ku nan a kabi paga nos por kompleto, nos a inverti den un parke solar na Van den Tweel, asina tin hopi diferente tipo, si. Oyente, oyente bon dia, ora di aire. Sí, bon dia. Ten un pregunta no. Tin hopi hende a fayesé promé ku nan yega na edat di penshon. Sí. Pero nan a traha por ta basta aña. Kiko ta pasa ku nan sèn? Anto, por ehèmpel, nan no tin famia òf kasá pa kobra e sèn despues. Dikon no ta pone un parti di òf repartí e sèn ahí den esnan ku tin Tiki entrada di PCN. Ke men esun a traha dies aña, binti aña, asina ei. Ke men di, paso ta na, esun a traha binti aña ta nada den aña. Anto esun ku a muri, ku no por kobra su penshon i no tin famia pa kobr'é, dikon PCN ta repartié di esnan ku tin ménos entrada? Masha danki, felis dia. Sí, un pregunta interesante. Loke ta pasa ta ku bèrdat ta bon pa menshoná si ku tin diferente tipo di penshun. Anto en general ora ta papia over di penshun mayoria hende ta pensa riba penshun Laga nos bisa ku bo ta bai kobra ora bo ta penshonado. Na hulandes ouderdomspensioen, esei ta nos penshun di behes. Pero tin hopi otro kos ku bo ta wòrdu òf ku bo ta kubrí ora bo ta miembro di PCN. Pasobra laga nos bisa bo tin kaso tambe di hende ku ta muri promé ku nan yega edat di penshun. Pero bivoorbeeld manera e oyente a bisa korektamente, e por ta kasá. E por tin yu. Dus laga nos bisa den kaso ku ta kasá e ta kobra un nabestaande penshun. Laga nos bisa te dia ku e kasá mes fayesé. Ke men di ounke hende a por ehèmpel a fayesé ku 45 ke men di ora e PCN ta paga te edat 65 ku e hende mester a penshoná i te dia ku e viuda ta muri òf viudo ta muri. Dus pa hopi aña alabes tambe. Esaki ta e kaso ku yunan, ke men di yunan ku no a yega diesocho aña ainda, werfanonan i tambe tin kaso di hende ku ta wòrdu afgekeurd, dus bo ta haña e ora invaliditeitspensioen, dus hende no por traha mas, ke men nan ta nan ta wòrdu liberá di e prima, nan no ta paga mas, pero nan ta haña benefisio si, korekto. Pero e no ta funciona si asina cu e cen ta bay of por wordo reparti bou di otro hende, pero ta keda como un reserva pa, laga nos bisa, tur e pensionadonan. Dispensado. Oyente, bo ta den aire. Sí. Bon dia. Bon dia. Dia, dia m'a drenta dins, m'a drenta bou di e areglo cu 60 aña mi ta stop, mi ta baha. Awor diripiente mi ta yega 60 aña nan ta bisa mi cu no. No por, mi tin ku bai mas tantu aña. Un un unda nos verkregen recht ta keda. Sí. Nos nos derechonan atkerí, nan atker atkerí un derecho pa baha ku 60 aña. Awor di ripiente nan ta bisa mi, no, lei a kambia, kiko kiko. No, pero lei no por kambia ku terugwerkende kracht. Sí. Esei ta algu bèrdat fèrfelu. Mi tin ku menshoná si ku tabata tin un sort van overgangsregeling, manera bo ta mira hopi bia den e parti kaminda nan ta wak e fecha di nasementu di un hende, anto laga nos bisa e ta bai geleidelijk. Ke mende laga nos bisa un hende ku tabata 59 lo a bai. Lo a baha ku 60, dus laga nos bisa nan ta bisa oke no a tur hende ku tabata ta por ehèmpel awor aki 55 plus kaba tòg por baha ku 60. I kere agregá algu mas na esei mi a lubidá un ratu pero ah si ku resientemente tambe nos tabata tin un kambio algun tres un tiki mas ku tres aña pasá. Mi ta mi ta kere ta hopi importante pa menshoná tòg aki ku PCN riba su mes no ta tuma e desishonnan. Dus kon e areglo di penshun ta. E e areglo di penshun ta un sort di kontrakto ku ta wòrdu negoshá entre, laga nos bisa, e dunadónan di trabou den gobièrnu i E sindikatonan, ke men di nan ta negoshá ku otro bisa, ey, kon e areglo aki ta funshoná, kiko ta su reglanan, anto ora bo ta haña un uitvoeringsorganisatie ku eigentlik ta PCN bisa, oké, ehekutá e areglo òf e kontrakto ku nos a negoshá ku otro. Men PCN riba su mes no por disidí nada riba su mes, nos ta ehekutá. Un tiki mas ku tres aña pasá situashon tabata ménos positivo ke ta awor aki i e ora a hasi sierto kambionan na e areglo. Anto por ehèmpel ku edat di penshun lo a bira seis seis pa un sierto grupo di hende, pero tambe tur hende bou di un sierto edat e lo a bira seis seis, tur hende ku tabata ménos ku dies aña for di nan penshun si lo baha ku seis sinku. Oyente, bo ta den aire. Bon dia. Oh, ku bo ke punta? Bo ke ke? Ki bo te puntra? Abriu? Tuma. No, Ibi. Halo. Bon dia. Bon dia. Uh, e pregunta no no ku hendenan a yama na telefon no. Uh, mi ta yama nan Fabien, paso poko poko nos ta haña kurashi pa nos hasi preguntanan. Anto tambe na e señora, señora masha masha danki ku bo a bini tambe pa splika tokante di penshon. Cuanto rato? Cua señora? Ablief? Cua señora? Mi no, sorry, bo, na bo invitada to. Aha. Ta des, e ta bon? Meneer Linkels ta aki nan. Ablief? Señor Linkels. Ah, Linkers, Sí, ok. te, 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 Mi ta pidi despensa. Sí. Bon, anto mi ta, mi ta haña ku ta hopi bon pasobra tin masha hopi kos ta tumando lugá ku aki na Boneiru òf Antia ku semper tin kosnan ta keda skondí. Mi keda puntra Linkers ta dikon ora ku. Laga nos so ta un ley esaki ta, un ley di pension. Awor e mes un mucha homber ta bisa el a bay di acuerdo na sesenta, pero ora cu el a yega sesenta ta bin un instancia ta bis'e asina aki no, bo tin cu bay seis shete, awor cu ta seis shete el a bay. Anto dicon no ta pone e pueblo na altura di su derecho? Pasobra mi ta sinti ku den grandinan, esunnan ku ta bon studiá, esunnan ku tin eksperensia, ku sa e materia, mi ta sinti manera nan ta skonde informashon pa e hende ku ta su derecho. Mi ta punta dikon, dikon, pasobra mi a kaba tende ei, tin kosnan ku ta wòrdu skondí. Ate kosnan ki no ta bon, nan ta daña un pueblo kompletamente, kos ei no ta skonde kos, anto manera nos a keda den mesun sistema di katibu moderno, el a bira moderno awor. Masha danki, mi ta sigui splika. Sí. Bon, atrobe un un remarke importante i un pregunta importante. E remarke importante ta, danki Dios, bèrdat nos hendenan ta laga e miedu di hasi pregunta. Pasobra si bo no hasi pregunta, bo no sa, si bo no hasi pregunta, bo no ta komprondé. E parti di subimentu di edat, dikon e e edat di penshun ta subi, nos mester ta hopi realístiko. Kiko mi ke men ku e parti ei? Ku nos sa ku hende ta bira mas i mas grandi. Antes ora a bin tambe ku lei di AOV etcetera, ora un hende ta baha ku seis sinku ta kuminsá kobra su AOV na Hulanda e tempu ei. Pero e edat promedio kende tabata muri tabata, laga nos bisa, seis ocho, seis nuebe. Mi ta wak mi mi propio welo. Mi welo a baha ku seis sinku, muri ku seis ocho. Ke mende mester paga tres aña di di AOV. Anto ei nos doló ta sinta ku penshun ku hende ta bira mas i mas grandi, ku di un banda ta masha bon notisia pasobra bo ta biba mas largu pa bo disfrutá di bo penshun. Yega shen Pero mes. korekto, dus pa no ya nos por hari pero e ta algu real ke men di awor aki promedio hende ta bira 83 aña di edat. Ke men di ta nifiká ku ora bo baha ku seis sinku Ya e fondo di pensioen tin ku paga 23 aña promedio, logicamente hende ta fayece mas yong y tin ta fayece mas grandi, pero 23 aña tin ku paga e pensioen ey. Exactamente, dus mas e edad keda subi promedio, mas aña tin ku reserva, ke men di laga nos bisa, anto si nos ta, si hende ta baha yong, ta nifica ku tin ku paga aun mas. Tin kalkulashonnan ku ta bisa ku un hende ku ta nase awendia, dus aña 2025, promedio ta bai yega shen aña di edat. Ke men ni 83 mas, shen aña di edat. Ta nifiká ku bo tin ku bai reservá hopi mas sèn, dus hende ku bai paga mas prima. Tene teniendo en cuenta cu bo tin cu traho of paga e pensionado hopi mas aña. Dus mi ta premira cu e parti subimento di edad ta keda un hecho. Danki Dios na Boneiru tin cu bisa si na Hulanda AOV bo ta cuminsa cobre cu seis shete. Boneiru te ainda toch ta seis sinku y ban spera cu e ta keda asina. Pero esey ta un un riesgo cu tin. Mi tin cu bisa si tambe PCN. Konosé un sierto fleksibilidat den sentido un hende por pidi pa baha mas trempan, ke men di fe ora un hende kumpli 60 e por pidi pa e e baha mas trempan, pero su pago pa luna ta baha kompará, pasobra lógikamente bo tin ku paga na lugá di laga nos bisa un promedio di 23 aña bo tin ku paga un promedio di 28 aña, anto e mesun suma ku nos a reservá laga nos bisa pa Persona A, Mi tin ku pag'é awor ki 28 aña, no 23 aña. Dus e ora su suma pa luna ta bai baha di loke ta aña di PCN. Pero ta posibel si, no ta imposibel. Esei ta importante pa menshoná, pasobra nos tin diferente kaso di hende ku a yega 60, 61, 62, bisa, ai, ami a kansa. Mi ke bai, mi ke bai. Tin biaha no ta solamente ku nan a kansa òf nan a bira grandi ku nan no por traha mas, pero nan a kansa di nan trabou. Nan a bisa, Mi tin trinta aña ta hasi e kos aki, awor ki mi ke bai kore trankilo ku turista ku ta bin riba barki turista ku mi no ke traha mas. Kiko bosnan ta bai duna mi komo PCN? Anterior nos por hasi un kalkulashon bisa, ok, esaki a base di bo kantidat di aña, loke bo a spar ku tur eseinan, nos ta paga bo tantu pa luna. Otro parti ku hopi hende no sa, Ku bo no por solamente adelantá bo penshun, pero bo por stèl e uit tambe. Ke men di hende por bai te seis seis, seis shete ku nan ke. Dikon mi ta bisa pasobra hopi hende ta bisa kon mi ta bai keda traha mas largu. Pero nos no mester lubidá ku hopi di nos hende tin sierto debenan. Ku nan no ta kabi paga ora nan baha ku seis sinku, korekto. Ke men di e ora ta den nan interes, laga nos bisa pa keda traha un òf dos aña mas pa nan por kaba, por ehèmpel, ku nan obligashonnan pa banko. Pero tambe, laga nos bisa, por ehèmpel, e hende no a yega su kuarenta aña kompleto, pa su penshun kompleto, ta bisa no, si mi ta traha dos aña mas, e ora si mi ta haña mi penshun kompleto. Korekto, ke ta. Stellen uit su pensioen. Dus tin cierto flexibilidad den areglo depende di hende su situacion of loke e ke. Sí, i esei ta importante pasobra ora ku bo no tin e informashon i ku bo no sa e situashon ei, Sí. bo ta mira persona A si ta drai Sí. ketu bai, anto persona B a sali afó, e ta Korekto. kuminsá reklamá bisa Sí, si bon ta sí. dikon dikon ami no, anto e sí. Sí, Anto ora ei korekto. un diskushon ta kuminsá di pa Den motibu por di haña un diskushon den bia no korekto. tin informashon, hende no Sí. tin informashon No, korekto. no, no. Pero hopi bia e e informashon ta yega pasobra tin hopi bia nos ta sinta ketu. Nos ta puntra. No, nos ta puntra. Of ami ku Buis ta sinta un kaminda, Boi Palo un kaminda, nos ta diskutí loke ku nos a pensa. Anto nos ta buska sa e kos presiso neta. Pasobra manera penshon di biehes ta. Tur hende ta haña esei. Sí. Ke men e tin e tin su parti sosial tambe, kaminda esunnan ku ta traha ta pone pa esunnan ku nunka no ta traha ku no por traha. Exactamente, sí, sí. Pasobra esei ta diferente en òf e diferensha laga nos bisa entre un penshun manera di PCN anto un penshun di bihes general, AOV, e ta e ta loke nan ta bisa un omslagstelsel. Ke men di hendenan ku ta paga a òf ta traha awe ta paga laga nos bisa esun ku ta riba seis sinku kaba. Anto PCN ta tòg un tiki mas individual pasobra ta wak ègt an Ubalo a traha tantu aña, Ubalo ta tin tantu sèn ku tabata gana ke men di e prima tabata asina ke men di e su total ta asina. Kada niun dos hende no tin e mesun penshun. E ta depende di kuantu bo tabata gana, ki funshon bo tabata ehersé, kuantu tempu bo a traha na gobièrnu. Loke nos tin hopi tambe, hopi, ongeveer un kuart di PCN su hendenan ta hende ku a yega di traha pa gobièrnu, pero ku no ta traha pa gobièrnu mas. Ya, dus laga nos bisa, por ehèmpel, hende a bai traha den pasado, traha dies aña na SSV, kita bai, bai traha bewaker na un banko. Ke mente laga nos bisa, e dies añanan ku el a spaar ta keda para sí, e no ta haña nan. Na e momento ku e ta bai, pero ora ta yega su seis seis òf seis sinku seis seis, si e ora e ta haña e parti ku e tin derecho riba dje pa e dies añanan ku el a traha. Ral, nos tempu ta kore, e oloshi ta bai duru. Sí, hopi. Pero mi por laga bo bai sin puntra bo kon ta ku e dekkingsgraad Sí, awor. tremendo, hopi bon. I bon, lo mi tin gana di bisa òf bati mi mes riba pecho bisa ta danki na na maneho di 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 direktiva, pero no. Òf ya, parsial por ta dor ku nos a tuma bon desishon si den pasado, pero tin hopi kos ku ta influenshá, por ehèmpel e dekkingsgraad ku abo no por hasi nada na dje. Dus laga nos bisa kosnan ku ta pasa mundialmente. Ku abo òf nos na Boneiru nos nun tin ki influensha riba dje pero ta impaktá laga nos bisa e situashon finansiero di PCN. I un di e kosnan ku ta impaktando nos positivamente den último añanan ta ku e interes riba dòler òf invershonnan di dòler a subi masha tantu mes. Ke men di laga nos bisa ku tres aña i piku patras a hasi sierto kambio na areglo tabata na e momento ei e interes riba sèn na Merka tabata un dòler ku ocho sèn. Na un momento e tabata asta Net bou di un un por ciento, ke men di nobenta i nul koma nege zeven procent, ke men di menos ku un por ciento bo tabata haña pa bo invershonnan den dòler. Anto awor aki pa algun tempu ta bes ta subi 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 i e ta bayendo den direkshon di kuater por ciento, ke men di e ta un mundu di diferensha. Dikon e ta asina importante òf dikon e ta Afektá nos asina tantu? Dos motibu. Un ta, realmente nos ta haña mas sèn pa kada un invershon, kada un dòler ku nos ta invertí, por ehèmpel, den bono di gobièrnu. Ke men ku ántes nos ta haña un por siento pa aña, awor ki nos ta haña kasi kuater por siento. Ke men di di mes PCN ta gana muchu mas. Ma tin un otro parti, pasobra nos kòrda ku nos ta kòrda bou di supervishon di Banko Sentral di Hulanda ku ta masha skèrpi, fèrfelu, hopi regla, hopi supervishon. Anto nan ta bisa ku bo tin ku kalkulá bo bienesnan a base di loke interes ta den merkado na e momentu ei. Ke men di si ora nos òf e tabata un por shento, nos tin ku konta ku komo si fuera a tur aña, trinta aña largu nos ta bai gana un por shento so riba nos invershonnan. Ma ora e ta kuater por shento, Nos tin mag di kalkulá komo si fuera ta asina ta keda pa semper, ke men di aki tur tur aña trinta aña largu nos ta bai gana 4% di rendimentu riba nos plaka, ke men ku ta logikamente e e e montante ei ta sali kompletamente diferente. Dus mas abou interes ta mas sèn ku mester tin den bo kaha, mas haltu interes ta en prinsipio ménos sèn ku mester ta. Tene kuenta kuné pasobra bo ta pensa òf bo ta sali for di punto di bista ku bo ta haña hopi rendimentu. P'esei PCN ta hopi bon pará. Nos ta mas o ménos último lunanan kada bes nos ta rondó di shen entre shen trinta pa shen kuarenta. E ta varia pa luna dor di laga nos bisa kiko ta pasa riba merkadonan di kapital ke ta subi baha un tiki. Pero 140, esei ta nifiká ku pa kada dòler ku nos tin na obligashon, nos tin un dòler i kuarenta sènt den nos pòtmòni. Ke men nos ta, nos ta, sí, nos ta, nos ta fuerte, fuerte, sí, i Waldo mes ta kòrda. Un tempu mas abou nos dekkingsgraad ta yega na 77, ke men ta nifiká pa kada un dòler ku mi ta tin di obligashon mi ta tin solamente 77 sènt den mi pòrtmòni. Ke men por imaginá kon nèrvioso nos a bira e tempu ei pasobra e tabata ta malu. Pa diferente factor, pero dus awor aki tin hende tambe ta bisa ma bon si bosnan tin tantu placa dikon bos na duna un tiki mas na indexacion, nos a duna indexacion completo pero nan ke medi duna completo plus un tiki mas, pero eynan tambe ya e principio di traha dam warda awa ta masha masha importante pa un fondo di pensioen. Pasobra nos ke sigui, ta bin bek na un di e promé preguntanan, kon nos por premirá ku nos ta keda asina ku bosnan por keda duna indeksashon? Bo mas reserva nos tin, mas tantu e chènsnan ku nos por duna, laga nos bisa kada aña ku e preisnan ta subi, nos por kompensá nos penshonadonan. E kresementu di komunidat tambe ta un ròl den esei? Òf un ta kos ku bo por stèns muchu riba dje? Sí i no. Kiko ta importante pa un fondo di penshun ku e ta haña mas partisipante i nan ta hóben. Pasobra laga nos bisa un hende ku ta drenta bintisinku aña ta bai traha kuarenta aña, spar kuarenta aña. I mirando nos poblashon ku ta krese asina ferosmente, ta nifiká ku e gobièrnunan mester di mas polis, mas duana, mas maestro, mas enfermera. Ke men di i tur ta drenta den PCN i esei tambe ta pone ku PCN ta un fondo loke nan ta yama hóben. Hopi hende yòn ku ta aportá. Bo tin otronan ku men di laga nos un un fondo di penshun Isla. Isla no ta eksistí mas na Kòrsou. Ke men di e ta un fondo. Pa di promé será, no tin hende ku ta aportá den dje mas i di mes no tin hende yòn tampoko ku ta drenta mas. Ke men di laga nos bisa ta nan tin ku keda parti e bienesnan riba esnan ku t'ei ku tin derecho ke te aki binti trinta aña ora e último hende ku a traha na isla a a muri e ora ei e ta stòp di eksistí. Pero nos ta un fondo hopi yòn Esei tambe ta pone en bèrdat ku e ta yuda nos situashon. Sí. Ra lo keda straño ku un di dianan ke por ta no muchu serka, lo mi bolbe invitá bo pa ta den e programa aki pasobra e informashon ta sumamente valioso. Apesar ku mi tin tantu aña ku mi no ta parti di direktiva di Union di Penshonado, Ainda tin hende ta kere pasobra tin hende ta aserká mi ku pregunta tokante dikon kiko ta asina, dikon esaki ta asina, dikon esaki ta asina. Anto lo ta bon ku un bia nos bolbe bin huntu akinan ku e preguntanan ku Tur ora e tempu ta short. Tur ora nos ta kaba e tempu ta kore masha duru mes. Anto bo ta pensa prome un ora ta hopi pero e ta pasa den un rati ora. I loke mi a ripará, loke mi a ripará si tambe ku hopi hende segun edat ta subi nan ta Nan ta manera kos ku ta, Hepa, laga mi kuminsá tene kuenta. Klaro, klaro, esei ta un kos. Nan ta kuminsá preokupá i i por ta ta bai topa un trabuku asina grandi den kaminda manera tres kasá ku tur e kosnan ei. Bo ku bo no tene kuenta di bo ta yama bo ta sinti bo tòf. Sí. Esei ta un problema di kada un fondo di penshun. Bo ke kuminsá papia ku hendenan ora nan tin binti, trinta aña di edat, nan no ta interesá. Pero ora nan mira e penshun yega serka nan ta mene. Ay jo, pero ta cuanto mi ta baña ora mi ta baha cu pensioen cu tur esaki? Cu eigenlijk ta laat caba na e momento ey. Pero asina hende ta funciona. Ora nan ta yong, nan ta kere cu nunca nan no ta yega e edad esey ta pa hende bieu cu tur eseynan, pero no. E ta algo sumamente importante. Dus no, gustosamente dus ta bolbe bin bek, bin splica. Tal bes ta interesante tambe pa boso invita otro hende di nos organisacion. Tin Dudley Wedervoort awor aki manager di e e administratie, organisatie, ke men tambe konta hopi kos. Dus no, nos ta ei semper. Ok. Harold, masha masha danki. Di nada. Oyente, esaki ta Beko pa e siman aki. Te otro siman ku Dios ke.